Seek knowledge, for it lights your path. Carilah ilmu, karena menerangi jalanmu. Embrace change, it brings new growth. Rangkulah perubahan, ia membawa pertumbuhan baru. Listen closely, understand deeply. Dengarkan baik-baik, pahami sedalam-dalamnya. Speak kindly, for words have power. Berkatalah dengan ramah, karena kata punya kekuatan. Act with courage, face your fears. Bertindaklah dengan berani, hadapi ketakutanmu. Share your gifts, make others smile. Bagikan bakatmu, buat orang lain tersenyum. Be patient, good things take time. Bersabarlah, hal baik butuh waktu. Stay curious, keep exploring life. Tetaplah penasaran, terus jelajahi kehidupan. Forgive freely, lighten your heart. Maafkan dengan tulus, ringankan hatimu. Help others, find your own joy. Bantulah orang lain, temukan kebahagiaanmu sendiri. Dream big, achieve greater. Bermimpilah besar, capailah yang lebih hebat. Work hard, earn your success. Bekerjalah keras, raih kesuksesanmu. Be grateful for every blessing. Bersyukurlah untuk setiap berkah. Trust your intuition, it guides you. Percayalah intuisimu, ia membimbingmu. Stay focused, reach your goal. Tetap fokus, capai tujuanmu. Love deeply, live fully. Cintailah dengan dalam, hiduplah sepenuhnya. Create beauty, inspire the world. Ciptakan keindahan, inspirasi dunia. Learn from mistakes, grow stronger. Belajar dari kesalahan, tumbuh lebih kuat. Be kind, it always matters. Jadilah baik, itu selalu penting. Connect with nature, find your peace. Terhubung dengan alam, temukan kedamaianmu. Innovate often, improve constantly. Berinovasilah sering, tingkatkan terus. Be honest, build trust. Jujurlah, bangun kepercayaan. Explore new places, expand your mind. Jelajahi tempat baru, perluas pikiranmu. Practice daily, master your skill. Berlatihlah setiap hari, kuasai keahlianmu. Embrace simplicity, find true joy. Rangkulah kesederhanaan, temukan kebahagiaan sejati. Celebrate small wins, stay motivated. Rayakan kemenangan kecil, tetap termotivasi. Listen to your heart, follow its beat. Dengarkan hatimu, ikuti iramanya. Be present, enjoy the moment. Hadirilah saat ini, nikmati momennya. Take risks, grow beyond limits. Ambil risiko, tumbuh melampaui batas. Share laughter, spread happiness. Bagikan tawa, sebarkan kebahagiaan. Seek wisdom, guide your actions. Carilah kearifan, pandu tindakanmu. Nurture friendships, cherish connections. Pelihara pertemanan, hargai hubungan. Be adaptable, thrive anywhere. Jadilah mudah beradaptasi, berkembang di mana saja. Express gratitude, feel thankful. Ungkapkan rasa syukur, rasakan terima kasih. Embrace challenges, find your strength. Rangkulah tantangan, temukan kekuatanmu. Stay humble, learn more. Tetap rendah hati, belajar lebih banyak. Inspire others, lead by example. Inspirasi orang lain, pimpin dengan contoh. Cultivate peace, within yourself. Pupuklah kedamaian, di dalam dirimu. Seek balance, live harmoniously. Cari keseimbangan, hidup selaras. Be mindful, live intentionally. Sadarlah, hidup dengan sengaja. Stand tall, be proud. Berdirilah tegak, banggalah.
Seek knowledge, for it lights your path. Carilah ilmu, karena menerangi jalanmu. Embrace change, it brings new growth. Rangkulah perubahan, ia membawa pertumbuhan baru. Listen closely, understand deeply. Dengarkan baik-baik, pahami sedalam-dalamnya. Speak kindly, for words have power. Berkatalah dengan ramah, karena kata punya kekuatan. Act with courage, face your fears. Bertindaklah dengan berani, hadapi ketakutanmu. Share your gifts, make others smile. Bagikan bakatmu, buat orang lain tersenyum. Be patient, good things take time. Bersabarlah, hal baik butuh waktu. Stay curious, keep exploring life. Tetaplah penasaran, terus jelajahi kehidupan. Forgive freely, lighten your heart. Maafkan dengan tulus, ringankan hatimu. Help others, find your own joy. Bantulah orang lain, temukan kebahagiaanmu sendiri. Dream big, achieve greater. Bermimpilah besar, capailah yang lebih hebat. Work hard, earn your success. Bekerjalah keras, raih kesuksesanmu. Be grateful for every blessing. Bersyukurlah untuk setiap berkah. Trust your intuition, it guides you. Percayalah intuisimu, ia membimbingmu. Stay focused, reach your goal. Tetap fokus, capai tujuanmu. Love deeply, live fully. Cintailah dengan dalam, hiduplah sepenuhnya. Create beauty, inspire the world. Ciptakan keindahan, inspirasi dunia. Learn from mistakes, grow stronger. Belajar dari kesalahan, tumbuh lebih kuat. Be kind, it always matters. Jadilah baik, itu selalu penting. Connect with nature, find your peace. Terhubung dengan alam, temukan kedamaianmu. Innovate often, improve constantly. Berinovasilah sering, tingkatkan terus. Be honest, build trust. Jujurlah, bangun kepercayaan. Explore new places, expand your mind. Jelajahi tempat baru, perluas pikiranmu. Practice daily, master your skill. Berlatihlah setiap hari, kuasai keahlianmu. Embrace simplicity, find true joy. Rangkulah kesederhanaan, temukan kebahagiaan sejati. Celebrate small wins, stay motivated. Rayakan kemenangan kecil, tetap termotivasi. Listen to your heart, follow its beat. Dengarkan hatimu, ikuti iramanya. Be present, enjoy the moment. Hadirilah saat ini, nikmati momennya. Take risks, grow beyond limits. Ambil risiko, tumbuh melampaui batas. Share laughter, spread happiness. Bagikan tawa, sebarkan kebahagiaan. Seek wisdom, guide your actions. Carilah kearifan, pandu tindakanmu. Nurture friendships, cherish connections. Pelihara pertemanan, hargai hubungan. Be adaptable, thrive anywhere. Jadilah mudah beradaptasi, berkembang di mana saja. Express gratitude, feel thankful. Ungkapkan rasa syukur, rasakan terima kasih. Embrace challenges, find your strength. Rangkulah tantangan, temukan kekuatanmu. Stay humble, learn more. Tetap rendah hati, belajar lebih banyak. Inspire others, lead by example. Inspirasi orang lain, pimpin dengan contoh. Cultivate peace, within yourself. Pupuklah kedamaian, di dalam dirimu. Seek balance, live harmoniously. Cari keseimbangan, hidup selaras. Be mindful, live intentionally. Sadarlah, hidup dengan sengaja. Stand tall, be proud. Berdirilah tegak, banggalah.
Seek knowledge, for it lights your path. Carilah ilmu, karena menerangi jalanmu. Embrace change, it brings new growth. Rangkulah perubahan, ia membawa pertumbuhan baru. Listen closely, understand deeply. Dengarkan baik-baik, pahami sedalam-dalamnya. Speak kindly, for words have power. Berkatalah dengan ramah, karena kata punya kekuatan. Act with courage, face your fears. Bertindaklah dengan berani, hadapi ketakutanmu. Share your gifts, make others smile. Bagikan bakatmu, buat orang lain tersenyum. Be patient, good things take time. Bersabarlah, hal baik butuh waktu. Stay curious, keep exploring life. Tetaplah penasaran, terus jelajahi kehidupan. Forgive freely, lighten your heart. Maafkan dengan tulus, ringankan hatimu. Help others, find your own joy. Bantulah orang lain, temukan kebahagiaanmu sendiri. Dream big, achieve greater. Bermimpilah besar, capailah yang lebih hebat. Work hard, earn your success. Bekerjalah keras, raih kesuksesanmu. Be grateful for every blessing. Bersyukurlah untuk setiap berkah. Trust your intuition, it guides you. Percayalah intuisimu, ia membimbingmu. Stay focused, reach your goal. Tetap fokus, capai tujuanmu. Love deeply, live fully. Cintailah dengan dalam, hiduplah sepenuhnya. Create beauty, inspire the world. Ciptakan keindahan, inspirasi dunia. Learn from mistakes, grow stronger. Belajar dari kesalahan, tumbuh lebih kuat. Be kind, it always matters. Jadilah baik, itu selalu penting. Connect with nature, find your peace. Terhubung dengan alam, temukan kedamaianmu. Innovate often, improve constantly. Berinovasilah sering, tingkatkan terus. Be honest, build trust. Jujurlah, bangun kepercayaan. Explore new places, expand your mind. Jelajahi tempat baru, perluas pikiranmu. Practice daily, master your skill. Berlatihlah setiap hari, kuasai keahlianmu. Embrace simplicity, find true joy. Rangkulah kesederhanaan, temukan kebahagiaan sejati. Celebrate small wins, stay motivated. Rayakan kemenangan kecil, tetap termotivasi. Listen to your heart, follow its beat. Dengarkan hatimu, ikuti iramanya. Be present, enjoy the moment. Hadirilah saat ini, nikmati momennya. Take risks, grow beyond limits. Ambil risiko, tumbuh melampaui batas. Share laughter, spread happiness. Bagikan tawa, sebarkan kebahagiaan. Seek wisdom, guide your actions. Carilah kearifan, pandu tindakanmu. Nurture friendships, cherish connections. Pelihara pertemanan, hargai hubungan. Be adaptable, thrive anywhere. Jadilah mudah beradaptasi, berkembang di mana saja. Express gratitude, feel thankful. Ungkapkan rasa syukur, rasakan terima kasih. Embrace challenges, find your strength. Rangkulah tantangan, temukan kekuatanmu. Stay humble, learn more. Tetap rendah hati, belajar lebih banyak. Inspire others, lead by example. Inspirasi orang lain, pimpin dengan contoh. Cultivate peace, within yourself. Pupuklah kedamaian, di dalam dirimu. Seek balance, live harmoniously. Cari keseimbangan, hidup selaras. Be mindful, live intentionally. Sadarlah, hidup dengan sengaja. Stand tall, be proud. Berdirilah tegak, banggalah.
Seek knowledge, for it lights your path. Carilah ilmu, karena menerangi jalanmu. Embrace change, it brings new growth. Rangkulah perubahan, ia membawa pertumbuhan baru. Listen closely, understand deeply. Dengarkan baik-baik, pahami sedalam-dalamnya. Speak kindly, for words have power. Berkatalah dengan ramah, karena kata punya kekuatan. Act with courage, face your fears. Bertindaklah dengan berani, hadapi ketakutanmu. Share your gifts, make others smile. Bagikan bakatmu, buat orang lain tersenyum. Be patient, good things take time. Bersabarlah, hal baik butuh waktu. Stay curious, keep exploring life. Tetaplah penasaran, terus jelajahi kehidupan. Forgive freely, lighten your heart. Maafkan dengan tulus, ringankan hatimu. Help others, find your own joy. Bantulah orang lain, temukan kebahagiaanmu sendiri. Dream big, achieve greater. Bermimpilah besar, capailah yang lebih hebat. Work hard, earn your success. Bekerjalah keras, raih kesuksesanmu. Be grateful for every blessing. Bersyukurlah untuk setiap berkah. Trust your intuition, it guides you. Percayalah intuisimu, ia membimbingmu. Stay focused, reach your goal. Tetap fokus, capai tujuanmu. Love deeply, live fully. Cintailah dengan dalam, hiduplah sepenuhnya. Create beauty, inspire the world. Ciptakan keindahan, inspirasi dunia. Learn from mistakes, grow stronger. Belajar dari kesalahan, tumbuh lebih kuat. Be kind, it always matters. Jadilah baik, itu selalu penting. Connect with nature, find your peace. Terhubung dengan alam, temukan kedamaianmu. Innovate often, improve constantly. Berinovasilah sering, tingkatkan terus. Be honest, build trust. Jujurlah, bangun kepercayaan. Explore new places, expand your mind. Jelajahi tempat baru, perluas pikiranmu. Practice daily, master your skill. Berlatihlah setiap hari, kuasai keahlianmu. Embrace simplicity, find true joy. Rangkulah kesederhanaan, temukan kebahagiaan sejati. Celebrate small wins, stay motivated. Rayakan kemenangan kecil, tetap termotivasi. Listen to your heart, follow its beat. Dengarkan hatimu, ikuti iramanya. Be present, enjoy the moment. Hadirilah saat ini, nikmati momennya. Take risks, grow beyond limits. Ambil risiko, tumbuh melampaui batas. Share laughter, spread happiness. Bagikan tawa, sebarkan kebahagiaan. Seek wisdom, guide your actions. Carilah kearifan, pandu tindakanmu. Nurture friendships, cherish connections. Pelihara pertemanan, hargai hubungan. Be adaptable, thrive anywhere. Jadilah mudah beradaptasi, berkembang di mana saja. Express gratitude, feel thankful. Ungkapkan rasa syukur, rasakan terima kasih. Embrace challenges, find your strength. Rangkulah tantangan, temukan kekuatanmu. Stay humble, learn more. Tetap rendah hati, belajar lebih banyak. Inspire others, lead by example. Inspirasi orang lain, pimpin dengan contoh. Cultivate peace, within yourself. Pupuklah kedamaian, di dalam dirimu. Seek balance, live harmoniously. Cari keseimbangan, hidup selaras. Be mindful, live intentionally. Sadarlah, hidup dengan sengaja. Stand tall, be proud. Berdirilah tegak, banggalah.
Seek knowledge, for it lights your path. Carilah ilmu, karena menerangi jalanmu. Embrace change, it brings new growth. Rangkulah perubahan, ia membawa pertumbuhan baru. Listen closely, understand deeply. Dengarkan baik-baik, pahami sedalam-dalamnya. Speak kindly, for words have power. Berkatalah dengan ramah, karena kata punya kekuatan. Act with courage, face your fears. Bertindaklah dengan berani, hadapi ketakutanmu. Share your gifts, make others smile. Bagikan bakatmu, buat orang lain tersenyum.